Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büün bizdä studiyamızda bulunêr Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä geldiniz büün "Yazalım" deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, hem dä saygılı boba Georgiy, büünkü bölümümüzdä laf gidecek gelecää pazar günün, dekabrinin 14-üsünün ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 18-inci glava, 18-inci sıradan 27-nci sıraya kadar, bizim Kurtarıcımız için, İisus Hristos için, hem dä bir genç çocuk için, angısı sordu Kurtarıcıya, ne lääzım yapsın, kazansın deyni gök padişahlıını. Boba Georgiy, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu meraklı ayozlu Evangeliya Lukadan, angısı okunacek sizinnän, popazlarlan, önümüzdä pazar günündä herbir ortodoks kliselerindä. Bir önderici sordu İisusa: "İi üüredici, ne lääzım yapayım, ki da diveç yaşamak edineyim?" "Neçin deersin bana ii? Kimsey diil ii, yalnız Allahtan kaarä," cuvap etti İisus. "Bilersin mi sımarlamakları: orosupluk yapmayasın, öldürmeyäsin, çalmayasın, yalancılık saat olmasın, bobanı hem ananı ikramnayasın." "Hepsini bunnarı tamannadım taa gençliimdän," cuvap etti bu adam. İisus, işidip bu lafları, dedi: "Sana salt bir iş etişmeer. Sat varlıını, pay et fukaaralara, da olacek haznan göktä. Sora gel da izlä beni." O, işidip bu lafları, pek gücendi, zerä büük varlıı vardı. İisus, görüp, ani pek gücendi, dedi: "Ne zor girsin Allahın padişahlıına zengin olannar. Taa ilin bir devä inenin kulaandan geçsin, ne kadar bir zengin adam Allahın padişahlıına girsin." Onnar, angıları seslärdilär, dedilär: "Kim acaba kurtulabilir?" İisus cuvap etti: "Ne insana olmaz, Allaha olur." Saa olun, boba Georgiy, ani bütündän okudunuz bu ayozlu Evangeliyi. Neçinki bilersin, var hertürlü durumda, halda bulunan insannar, da herbiri gelämeer pazarlar günündä, sesleyämeer pazarkı günnerin evangeliyalarını da, onnarın da olsun kolaylıklar barabar bizimnän seslesinnär aftada bir sıra paalı Allahın laflarını. Ama sölesiniz, nicä dooru annamaa bu meraklı ayozlu Evangeliyi Lukadan, 18-inci glavayı, 18-inci sıradan 27-nci sıraya kadar? Bizim önümüzdä açılêr bir büük, bir meraklı, derindän bir yazamak. Neredä bizä gösterer evangelist Luka, neredä buluşmuş İisus Hristoslan bir genç adam, angısı pek zenginmiş, ama onda varmış büük bir soruş Allaha. Yaklaşıp deer ona: "E, Saabi, e, üüredici, nasıl yapayım bän, da bän kazanayım gök padişahlıını, diveç yaşamayı?" Biz burada göreriz bu gençtä pek islää soruş. Neçinki aramaa diveç yaşamayı, o islää iş. Zerä bizä Allah o işi kurdu bu dünnä, ani biz arayalım burada diveç yaşamayı. Da biz göreriz, ani İisus Hristos ona deer: "Neçin sän bana deersin ii? Zerä Allahtan kaarä yok ii." O burada gösterer, ani İisus Hristos kendisi Allah, no oldukan insan gibi, o sakladı kendi Allah tarafını. Da o gösterer, ani var bir boba dünnedä, yukarda, o ii sade. Ondan iilik çıkêr. O söleer ona ölä: "Sän sımarlıkları yapêrsın, te ne Allah bizä verdi zapovetleri, onnarı yapêrım." "Angıları?" "Prostlukta gezmäzsin, çalmarsın, yalan sölämäzsin, ananı, bobanı sayarsın. Te bunnarı tamannarsan, sän kazanacan Gök Paçahnı. Naşey söleer ona genç çocuk. Deer, bän bunnarı taa gençliimdän kullanêrım. Naşey bana taa etişmeer? Burada pek islää. Evangelist Mark, başkası evangelist söleer ölä. Ani bu laflardan sora Hristos bakmış bu çocaa, da onu sevmiş onu. Neçinki seerä bölä tamannayıcıydı hepsi zapovetleri Allahın. Zerä bakınca bizä, biz kullanmêêrız hepsi zapovetleri. Ama bu genç çocuk, bezbelli, taa küçüktän koyulmuş islää temelä, da o bilärmiş, naşey lääzım bu yaşamakta yapmaa, nedän dä korunmaa. Da, no içindä o görärmiş, ani ona etişmeer nasey. Ölä dä var, bizim Ayaz bobalar ölä yazêr. Ani insan yaşarkan da tamannarkan Allahın zapovetlerini, o annêêr, ani bundan yaşamak bitmeer. Zerä yakışmêêr sade bundan yaşamaa, sade tamannamaa zapovetleri. Nasey var taa. Zapovetlär pek büük. Bizä yazılı ölä, ani onnar pek derin. Onnar lääzım girmää içinä da aaramaa Allahı içindä. Da bu çocuk bezbelli, ani sade dışınkı tarafını tamannarmış, ama o görmärmiş içinki işi. Zerä Eski Baalantı, Ветхий Завет, o sade gösterärdi, naşey lääzım yapmaa. Ama o kurtarmardı insanı günahtan. O bir tokat. Gösterärdi orada günah, burada paklık. Ama onda yoktu kuvet, angısı yakışardı insanı alıştırsın günahtan. Bu bezbelli genç çocuk o annadı, ani bän yaşamam diil sade kullanmaa zapovetleri, ama lääzım nasey taa. İisus Hristos ona söleer: sana taa bir şey etişmeer. Bir şey etişmeer, bir şey etişmeer. Git, sat kendi varlıını, sora ne toplayacan, onu da daat fıkaralara. Da olacek sana büük Allahtan zenginnik yukarda. Sora da gel benim ardıma. İsteerim sizä sölemää, ani neçin bizim Saabimiz İisus Hristos çekeder ona sölemää kullan zapovetleri. Bakınca o çekeder. Bak, biz bileriz, var 10 zapovet. Moiseydän verili Allah еврейскому народу. No Allah çeketirer diil çeketmedän. Zerä biz göreriz, Allahın kiyadı çekeder ölä: bän Allahım, sän beni kullan, sän bana izmet et. Başkası sana olmasın Allah, benim adımı boşuna sölämä, onnara da sölämä. Allah çekeder sölemää, naşey ilişki gider insan arasında. Sev yanındakısını, prostluk götürmä, çalma, yalan sölämä. То есть onnarı lääzım tamannamaa, zerä öbürlerini pek kolay tamannamaa. Naşey lääzım Allaha. Allah, biz Allahı görmeeriz. Onu kolay tamannamaa. Ama naşey lääzım tamannamaa yanındakısına, biz onu tamannamêêrız. Zerä biz pek ikiyüzlü olêrız. Deeriz, Allahı sayêrım, ama yanındakını saymêêrım. O diil dooru. Eer bän yanındakını saymarsam, bän Allahı da saymêêrım. Ölä yazılı bizim kiyadımızda. Da Allah çekeder te o zapovettän, angısını hem çok ona kullanmardılar. Prostlukta gezärdilär. O edinci zapovet. Ama Allah onu koyêr ilk. İlk. Zerä gösterer bundan, ani o vakıtta, hem dä şindi vakıtta bu zapovedi hem çok kullanmardılar. Diişti, bu vakıtlar diişilmedi, hep ölä vakıtlar oldu. Prostlukta gezer insan, çalêr, yalan söleer, çok görer, anasını-bobasını saymêêr. Te onnarı insan kullanarsa, o yakışêr savaşsın istemää Allahtan kurtulmak. No o da etişmeer ona. Zerä biz göreriz bu genç çocukta, ani o da az. Lääzım taa çok. Lääzım bütün üreeni vermää Allaha lääzım. Boba Georgiy, neçin büünkü günnerdä insan aaramêêr gök padişahlıını, deyecez, ölümsüz yaşamayı? İsteerim sölemää, ani bak, nicä gözäl soruş bu genç çocukta var Allaha. O bizä bölä bir iilik, ani kimsey bizim aramızda bölä cuvap fikirindä geçirer. Büünkü gündä sän bulamayacan insan arasında, pek az bulacan insan arasında, kim aarêêr diveç yaşamayı. Zerä bizim yaşamamız pek batık er içinä. Biz pek aarêêrız er boyunda bulunmaa. Kendimizä kazanmaa para. Biz aarêêrız kendimizä çok işlär, no pek siirä bizim aramızda, bu bizim boş-boş işlerimizdä aarêêr hem büük işi, hem paalı işi, o diveç yaşamayı. Bizdä bizi üüretmeerlär, bizä göstermeerlär, bizä annatmêêrlar, ani bu dünnedä bundan kaarä var taa büük işlär. Te o diveç yaşamaa, angısını bizä Allah kurdu. Lääzım üürenmää, lääzım savaşmaa, aramaa, ani bu yaşamak diil sade, ani bän te üzerindä yaşayım. Bu yaşamak bitmeer. Bu vakıtlan, angısını bana Allah verdi. Bu yaşamak sade çeketmäk öbür yaşamaya deyni, diveç yaşamaya deyni. Da bizä lääzım taa sıkça aramaa kendi içimizdä soruşları, angısı bizä gösterecek, ani bu yaşamak diil, ani bizä Allahtan verili yaşamaa ontak. Bu yaşamak verili, ani biz arayalım bir büük yaşamayı, taa büük yaşamayı arayalım. Da tamannakan zapovetleri biz görecez, ani Allah bizä açêr, açêr yavaşçık, açêr bizä yavaşçık to perdeyi, neredä biz gözlederiz, göreriz to diveç yaşamayı. Söleeriz, diveç yaşamak, ölümsüz yaşamak, gök padişahlıı. Ne bu diveç yaşamak? O mu? O, nu, bizä o açılmadı taa bütünnä. No onun çeketmesi var. Yazı ölä ki, ani Allah kendisi söleer, ani onun gelmesinnän gök padişahlıı bizä geldi. Sade lääzım pişmannık Allaha getirmää. Da o bizä girer, bizim içimizä. O bir такой, o bizä bir залог. O bir çeketmecik bizä, zakvaskacık. Angısı lääzım bizi götürsün to diveç yaşamaya. Ölüm burada, o sade geçmää öte yanına. O diil, ani biter bizim yaşamamız. Ölüm açêr bizä to kapuyu, neredä bizi bekleer diveç yaşamak. Ölä bizä Allah açêr. Ani bununnan bitmeer. Ama seni öndä açêr diveç, angısı bitmeyecek bir kerä. Ama nicä olacek o yaşamak, biz bilmeeriz. Bizä yazı ölä ki, kulak onu işitmedi, göz onu görmedi. Ne Allah hazırladı te onnara, kim onu sever. Biz bekleeriz o diveç yaşamayı, nicä в полноте. O bizä пока taa bütün açılmadı, no onun kenarcıı, onun çeketmecii açıldı bizdä bu yaşarkan dünnedä. Eer biz savaşarsak Allahın ardına gitmää. Nicä biz göreriz, burada bu genç çocuu Allah çaarêr ardına. No biz burada göreriz, ani çocuk istämedi gitmää, zerä o küstü, zerä onun vardı büük zenginnii. To zenginnik bizim üreemizdä yapışêr. O bizi brakmêêr to diveci yaşamayı burada taa duymaa. Saklamayacez, ani var insannarın çoyu, angıları inanêrlar Allaha, angıları inanêrlar büük kuvedä, angısı tutêr bütünnä topraa, bütünnä insannıı. Var insannar, angıları savaşêrlar bu yoldan gitmää, hazırlamaa kendilerini gök padişahlıına, ölümsüz yaşamaya. Ölä mi? Ama var insannar, angıları inanmêêrlar bu ölümsüz yaşamaya. Te ne büün söleyeceniz, nicä meraklandırmaa bu insannarı, ani inansınnar deyni, ani var bu, hem dä olacek bu, deyecez, ölümsüz yaşamak. Bakın, bir Allah verdi bizä bolluk. Ya Allah yakışır bizä sıkıştırsın, te inan bunu. Allah bizi ölä sever, ani bizä verdi bolluk. İnsan lääzım kendisi bu yaşarkan bu yaşamada ayırsın, angı yolu o isteer. Biz yakışmêêr deyelim, te inan da, te inan. Biz söleeriz, bizim işimiz ekmää. Ama nicä insan ürää kabledecek, ölä dä olacek. Da Allah büün dä söleer Allah. Te bu kiliselerdä, şindi te ne biz yapêrız, o da bir başlamak, insana işitsin bizim lafımızı. Allah eker. Ama kim te hazır, kim ürää taa pişer, kim taa diil hazır, ölä vakıt. No diil lääzım beklemää, ani olacek geç taa. Lääzım üreeni hazırlamaa, ani oraya konsun to paalı laflar. To laflar yapacek bizä büük bereket içimizdä. Lääzım işlemää. Diil lääzım beklemää, ani Allah sana hazır edecek diveç yaşamayı. Bu yaşamakta lääzım olmaa yolcu. Yolcu lääzım olmaa. Da tamannamaa te o Allah ne bizä verdi, te onun zapovetlerini. Görmää onun yolunu, gitmää o yolun. Da ona umut etmää. Ani o bizi brakmayacek, da ozaman te çok işlär açılêr. Diil lääzım beklemää, oturarkan, ani hepsi olacek. Elbetki. Kim yazar ölä ki, ani Allahın vakıdını, nicä Allah bizä geldi dünneyä, oldu adam, İisus, oldu bizim gibi kişi. Gök padişahı bizä açıldı. Da kim savaşêr tamannamaa, kuvet koymaa, o gök padişahını alêr. Ölä zeketa. То есть, kim savaşêr, kuvet koyêr bu yolda gitmää ona karşı, o onu alêr. Onsuz yakışmêêr. Dooru da söleersiniz, ani insan lääzım ayırsın kendisinä yol, angısından o gider bu yaşamakta. Ama nicä göreriz, çoyu te onnar da, angıları inanmêêrlar bu büük kuvedä, sade açan karşı gelerlär büük kahırlarlan, büük problemalarlan, ozaman çekederlär inanmaa Allahın büük kuvedinä hem dä Allahın yaptıklarına. Bizi Allah uyandırêr. Biz uyuyêrız, biz sarfoşsuk. Diil içkidän, ama günahtan. Da biz lääzım ayılalım. Kimär kerä bizä Allah pek aydırdêr. Erer bizä nasıl problemalar, kahırlar. Da insan istämedän onu kableder. Da çekeder düşünmää, çekeder sayıklamaa, naşey odur yapmadı şindiyä kadar, şindi naşey lääzım diiştirsin. Kendimdän gitmää Allaha bolluktan biz pek seyrä gibi diil. Zerä bizä lääzım te bu er, te bu büünkü ekmek, büünkü slava, büünkü vermeklär. Ama bizim üreklerimiz pek buna baalı, te bu er topraa. Bizä lääzım bir şey kaldırmaa yukarı kafamızı. Hem dä taa sıkça gitmää mezarlaa. Mezarlıkta pek o bir kiyat açıldı bizim önümüzdä. Açan biz mezarlaa gideriz, biz göreriz, ani te bu adetlär, bizim adetlerimiz. Onda da yaşardı bizim gibi. No vakıt geldi, onu aldı, Allah onnarı çaardı. Bän dä gidecäm ora. Da bunu görärkän, biz dä lääzım kendimizi aldadalım. Ani bän dä buna gidecäm. Da taa ona gitmedän, bän savaşayım, nasıl tamanayım. Diil sade iyip içeyim. Ama nasıl yapayım, ani te bu benim vakıtçızım bana fayda getirsin öbür dünnedä. Pek derin açıkladınız bu soruşu. Bän onu bölä görerim. Nicä bu Evangeliyada yazılı, açan İisus Hristos söledi bu genç olana: "Sat hepsi zenginniini, varlıını hem daat onnarı fukaarä insannara, da ozaman gök padişahlıını kazanacan, da gel benim ardıma." Osa işidi bunu, küstü. Neçinki vardı pek büük zenginnii. Ozaman Kurtarıcı söledi, ani ne soy zor zenginnerä olacek girmää gök padişahlıına, taa kolay olacek devä girsin inenin kulaasından, ne kadar zengin adam girsin gök padişahlıına. Nicä annamaa te bu bitki lafları? İsa Pavlın bir iş, nicä islää soruşlan bu çocuk yaklaştı. Ama nicä küsülün gitti o. Yaklaştı pek islää, pek gözäl yaklaştı, meraklı yaklaştı. Ama nicä gitti, küsülü gitti. Zerä Allahın cuvabı sıymadı ona. Neçinki vardı büük zenginnii, angısı ürää yapışıktı. Biz yahşı bu yaşamakta tamanalım Allahın zapovedlerinä. Ama benim üreem yapışıksa neysä, o beni brakmêêr Allahı bütünä kaplamaa. Te biz göreriz bu genç. İslää soruşlan yaklaştı, ama o zenginnik onu brakmadı. O tutardı o zenginnik onun bir elindä. Da o kayıl gelmedi brakmaa Allahın lafın gibi, da gitmää onun ardına. O ya küsülü çekişmedi, baarışmadı, bişey karşı sölämedi. Yavaşçık sustu da çıktı bir tarafa. Da Allah gördü bunu, deer: "Te bakın, nicä zor girmää zenginnerä gök padişahına." Bu bir metafora, angısı yakışmêêr olsun bu dünnedä. Bu Allahta bir metafora gösterer, ani yakışmêêr. Nicä verblud yakışmêêr girsin, ona taa kolay girmää. O da girämeyecek. Ama ne yapsın zenginnik, o вообще girämeyecek. Burada biz göreriz, diil zenginniktä kabaat iş. Burada kabaat iş kendi adamın üreendä. Bizim üreemiz pek yapışêr neysä. O yapışacek zenginnää, o yapışacek kişiyä, o bizim ölä Allahtan, ölä bizim kurulu üreemiz, ani o yapışêr neysä. O bircä bir ölçü, bir stakan ölçü, angısı lääzım dolsun neysä. Te zenginniklän dolêrız, dolêrız başka işlärlän, ama hem çok lääzım dolsun Allahlan. O hem büük baaşış bizdä var. Allahımız çok bizim Zapçimizi, angısı bizi kurdu dünneyä. Da bizim lääzım üreemiz dä onunnan dolu lääzım olsun. No biz göreriz, ani burada bu zengin çocuk pek kendi üreeni koymuş zenginniinä. Da brakmamış onu kendindän. Da Allah söleer, ani pek zor. zor, angısı umut eder bu zenginnää. Diil kendisi, zenginnik o bir veş neytralnıy. Nicä fıkırlık ta hep bir. Bizä çoyu deyecek şindi, te zenginnää prost, ona Allahın padişahına girmeyecek. Нет. Var çok zenginniklär, angısı girdi Allahın padişahına. Ama ona başka türlüydülär. Onnarın ürekleri diil yapışık bu zenginnää. Biz göreriz, Evangelidä, Allahta vardı çok uçenik, angısı zengindi. Alacez te Nikodim, İosif, angıları onu sora gömdülär peçera içindä. Biz bileriz, ani uçeniklär kaçtılar, o kaldı yalnız kruçada. Onu sora gömdülär, onun uçenikleri, angısı zengindilär. Ona yaptılar pek büük iş yaptılar. Allahı kişi gibi onu gömdülär peçerada. O hem paalı iş dünnedä gitmää, almaa, yardım etmää te o ayleyä, neredä var ölüm. Da ona yaptılar te bu işi. Zenginkän. Biz şaşêrız, no üreemiz başka lääzım olsun. Ölä te bän düşünerim. Saa olun, boba Georgiy, ani bölä derindän açıkladınız bu ayozlu Evangeliyi Lukadan. Ama bileriz, ani Nikolada orucu ilerleer, orucun günneri kısalêrlar, azalêrlar İisus Hristosun duumasınadan. Söläseniz, nesoy diişer insanın yaşaması, angısı savaşêr tutmaa oruçları? Diişiler yavaş-yavaşçık. Biz diil lääzım bekleyelim, ani srazu sän tutacan oruç da, ne olmêêr ölä iş. Bän sizä söleyecäm başka türlü, ani bizim yaşamamız lääzım olsun, her kerä gitsin lääzım. Her kerä gitsin Allaha. Bizdä nasıl oldu, ani biz çekederiz kendimizi tertip etmää, o zaman, ne zaman oruç olêr. Ölä olmayacek, bir kerä olmayacek ölä. Biz lääzım her kerä kendi canımızı paklayalım. Ama pek derindän paklayalım, lääzım büük oruçlarda. Zerä bizä veriler vakıt, bir kısa vakıtçık, ne zaman biz lääzım taa çok zeedä bakalım kendi canımıza. Da savaşalım te o vakıtçıkta Allahın yardımınnan, Onun kuvedinnän, komkaylan, spyadaylan, başka işlerin, islää işlerin savaşmaa bizim canımızı bir şekil paklamaa, düzmää, uzaltmaa Allaha karşı, dönmää Allaha suratlan, diil arkannan. Da kim savaşêr, çalışêr, o görer kendindä, nicä o vardı, nicä oldu. Bän her kerä söleyim bir laf. Kardaşlar, kızkardaşlar, çekedärkän oruç tutmaa, görün kendinizi, nicä siz varsınız. A sora açan bitecek oruç, bakın kendinizä, ne oldu fayda sizdä. Diiştin mi sän mi? Braktın mı sän bunu? Bunu tamannamêêrsın mı? Eer sän görersin kendi, ani sän diişildin saa tarafa, bu oruç sana getirer fayda. A eer getirmedi, ama tutarsın onu, nicä по букве, bişey dä yapmarsın, o sana fayda getirmeyecek. Lääzım taa derindän bakmaa, diil imäk tarafına, lääzım bakmaa üreenä, da naşey orada etişmeer, naşey orada prostluk var, onunnan düüşmää, onunnan güreşmää. Sölediniz, ani insan sade oruçlara bakarsa da bununnan, artık, nicä demää, paklayaceklar cannarını, bu bir işik, annêêrım, ani etişmeer ne lääzım Allahın sımarlamalarına, elbetki. Ama genä islää, ani insan düşüner bu dört oruçun, angıları var yılda, boba Georgiy. Annêêrsınız, ani genä boşuna vakıtı geçirmeerlär. Hep kadar var Allahın sevgisi hem dä Allahın korkusu onnarda, bän sayêrım. O islää, no o diil bitki yakın. Te genç çocukta. O tamannamış, no ona etişmämiş nasıl. Te var çok insan, çok ta orucu, o günah yapmêêr. Te bän duyêrım, bana yaklaşêr, te bizim prihojannlar. İslää insannar, no te bana nasıl etişmeer te. Bän tutêrım orucu islää, tutêrım nicä yazılı kiyatta, tamannêrım Allahın zapovedlerini, no bana nasıl etişmeer. Te o, onu duyêr, o cannar onu duyêr onu. Te kim savaşêr tamannamaa, o geler te bu gencin erinä. No sora Allah gösterer sana taa bir şey etişmeer. Eer sän ses olmaa dolu, совершенный olmaa. То есть ya tamannaa bunu. То есть Allah bizi çaarêr büük işlerä. No herbir can çekemeyecek onu. Katılmaa. Ama no onu çoyu duyêr. Onu çoyu duyêr. Te, batüşka, yapêrım bunu, bunu yapêrım. No görerim, ani yok Allahın hayırı, yok благодать. Ne o zaman söleersiniz, nicä yardımcı olêrsınız ona? Lääzım üreeni doldurmamaa er işlerinnän. Ona bizi brakmêêrlar. То есть savaş onu kullanmaa. Diil o seni kullansın. Sän onnarı kullan. Bölä var mı nicä bu? Var akşey, var akşey. Eer fikirin diişlärse. Bizim çoyumuz, neçin biz diişilmeeriz, bizim fikirimiz diişilmeer. Lääzım olsun başka fikir. İi düşünmeklär lääzım olsun. İi düşünmeklär o varkan, diişiler ürek tä. Te bunu lääzım okumaa islää kiyat, lääzım islää dost bulmaa, lääzım bulmaa islää lafçı. İslää peredaça okumaa lääzım. O seni doyurêr, senin fikirini. Senin fikirin işleer. Biz uyuyêrız, fikir işleer. O bizä düş getirer. Naşey biz dolêrız, o da biz varsık. Biz varsık to, naşey biz düşüneriz. A düşün islää, islää da olacan. A biz süüyeriz, biz baarêrız, çekişeriz, düüşeriz, çok göreriz. Biz ölä dä varsık. A eer biz diiştirärdik bizim fikirimizi, bizim ayvezlerimizi, biz diişilecez. Lääzım çeketmää, diil lääzım beklemää. Lääzım büün çeketmää, şindi çeketmää, kendini uz götürmää. Allahın önündä. İnsan o kadar sınaştı bu erdeki yaşamaya, ani zenginniktä, bollukta, serbestliktä sürecez yaşamaa da, sora zor geler. Biz diil lääzım bakalım alemä. Bizdä var bir oşibka, biz bakêrız alemä. Nicä alem yaşêêr. Bak ona, bak nicä kiyatta yazêr, nicä Allah bizä, nicä bizä Allah açêr yolu. Ona bak. Onun tamına. Bak bu alemä. Bak te ona, ani sana Allah büün verer diveç yaşamayı. Eer sän bunu duymarsın, onu büün duymarsın, to diveç yaşamayı, sän orada onu duymayacan. Bizä Allah açêr onu burada. Diveç yaşamayı. Savaş onu burada duymaa. Kendi çevirärkän. Hep o kadar nesoy da olmasın, herbir insan naşey da çalışmasın, hepsi bu topraa nicä geldilär, ölä dä geçineceklär bu toprakta. O lääzım bizi düşünsün, o bizi lääzım düşündürsün bizi, o lääzım bizi fikirä getirsin. Bän diilim burada diveç. Bän burada ölecäm. Zerä benim dädum da, mamam da rahmetli oldu hepsicii. Bän dä gelecek vakıt Allah beni çaaracek. Şindi ne bän geldim? Ne bän geldim? Bu işi bän yaşadım. Allah bizä taa büük işlär açêr. Glavnıy, sän ol hazır. Allah büün kayıl sana açmaa ölä büük işlär. Ama yok ürek ölä. Angısına Allah açacek o üreklerä. Lääzım düzmää üreeni. Hem dä ne brakacam bän kendi ardımdan, lääzım düşünmää. O pek büük Allahtan izin. Saygılı siiredicilär, saygılı boba Georgiy, nicä bileriz, ani bizim Dinin Ruhu programası çıkêr dinnenmä günnerindä, cumartesi günü sabaalän saat 8:30-a, originalı, hem dä pazertesi günü avşamnen saat 5:30-ya tekrarlanêr. Biz barabar popazlarlan sizinnän savaşêrız açıklamaa her pazar günün Evangeliyasını hem dä annatmaa, nesoy yortular düşerlär gelän aftaya. Boba Georgiy, sölesiniz, düşerlär mi nesoysa yortular önümüzdä aftaya? Bizim önümüzdä büük yortu, cumertesinä düşer bizä ayoz apostol Andrey, 13-nä dekabrın. O bizä büük bir ayoz, angısı pek çok çalıştı dünneyä getirmää Allahın propovedini. Da bizä o bir büük bir örnekli, bir meraklı bir ayoz, angısı bizä gösterer, nicä lääzım işlemää Allaha bütün kuvetlän, bütün yaşamaklan. O bitkiyäkän işledi Allaha. Da onun mevalarını biz taa büün kullanêrız. O ekti bizä o Allahın inanını, da büünkü gündä o hep verer bizä bereket. Hep ölä biz lääzım söleyelim, ani burada gelän aftaya genä bekleerlär bizi büük yortular, var üç gün sıradan. Bu önümüzdä afta pek zengin bizä ayozların. Önümüzdä var üç ayoz, angısını biz kutlayacez. O bizdä ayoz Varvara, ayoz Saveliy hem dä ayoz Nikolay. O bizdä üç, onnar yanaşık biri-birinnän, biz onnarı kutlayacez. Onnar bizä büük örnek göstererlär, nicä lääzım Allaha işlemää, izmet etmää, hem dä Allahı methetmää. Üç ayoz gösterer bizä üç yol. Başka-başka yollar gösterer. Nicä onnar kendi yolunnan açtılar Allahı. Da pek olacek da pek islää gelmää o gün kliseyä, dua etmää da savaşmaa, üürenmää, onnardan bir şık almaa kendinä fayda. İstediniz sölemää, ani dekabr ayı, nicä dä yanvar ayı pek zengin yortularlan. Elbetki, en yıl te şindi önümüzdä, dekabrın 13-ündä biz hepsimiz, hristiannar, bakacez ayozlu Apostol Andrey. Apostol Andreyin, anacez onu. Onun günü, aha. Onun günü. Ondan da sora, elbetki, dekabrın 17-sindä, 18-indä hem dä 19-unda her yıl savaşêrız bakmaa bu üç ayozun yortularına. Saa olun, boba Georgiy, ani buldunuz vakıt, ani geldiniz büün. Açıkladınız derindän bu ayozlu Evangeliyi Lukadan, 18-ci glavayı, 18-ci sıradan 27-ci sıraya kadar. Ani varsınız, ani savaşêrsınız üüretmää, herbir insanı çaarmaa Allaha, ani herbiri lääzım düşünsün, ani hep o kadar nezamansa da lääzım olacek geçinmää bu topraktan da, lääzım olacek cuvap etmää kendi yaptıklarımız için, nicä biz yaşadık. Ondan kaarä lääzım düşünmää onu, nereyi etişecek bizim canımız. Saa olsun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu hem dä soruşlarımıza cuvap etti Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İilin uurutçuk sizä.